Bakisi balinga wabwe iprogram efe lundi lumasaba to the world khwarekeresilekho lukano anyuma awo nga khemba khwiwola ari isaka namitsa lwenzala namitsa lwasi umusani nga naramba nikamani wabona ari amitsa tsinyenyi tsewe amala bakhasi baba ni kumulungo naye baba nemendi baba nisambo tsimbi batsa bayatsaka busa tsinyenyi nga sibamusabile ta lukano lulukhebulila kale yakhaba walwibila waliwo olundi ukheyembela ta nakoba olundi niye wase bafoda atsa khuba lukano lwa khabili khakhurekeresia khubone kamakhulwa kali nabamo khukendela atwela khulekanile khwikhebuse khubone khulokobosa lumasaba to the world yaya bafoda nakhwakane lundi Nase wanyana kuzaganila nolande lundi nikagano kandi abo muchalo chilala bati bujinyanya abawe bujinyanya inyanya zingali ali ano muchibalo mo bati bujinyanye abawo kale ni kale aba chisali chiliwo chigali nabi aba inyanga ino cheba batemele chisali batema chisali bakola ule bulime lwe batu kwizula bagali batema chisali nabe inyanga chisali chigali nabi ati hano mu inyanga chaba misolo ziliwo migali nabi zisolo ziliwo migali nabi ate zisolo haba zigendera ku chipi ni batu zilya batu ni zikalya batu haba zigendera awo chipi ne isolo yenzaganika kwa batu ne sirike abelya batu naba yeze wombese fanana ni batu iwombese batu ne yebaire izedye ati ano inyanga yebawo mukiba mukyalo kyeno myeke bujinyanye ekyo ki habawo haba nyanye zingali habawo bakana badatu nga bakana abo badatu bali hadwena bikala hawene bali bamenyera hango awe ati ano inyanga yola lusolo guno kibatuwe nesirike gulya batu nga gwagulya batu abago nesirike gulya batu gweze nga gweze mu kisinza ko gwahamba gwana kali kuba bakana banembozi guti sasa hendi ha guti emisi imere eriyenga linabi nabi nabi imere yegamani nali memere yegamani imere yegamani esimba akana batatu wamanye ati ano nga bali wamanye bati nga bali wongene kawo nesike kyanya abakola cyano gwama guti kacyane wo mukane nge nanu unyala azani nasi bona ko mwayikala hi kawo ni mere murya kawo biryo bye murya mwanyara mwa mwayikunga mwayo mazina mwayo mamagumba manyi magatu ka mere murya kenze kuze engene engene zabonere ko kuze muze muze mubone sene kwese engene mu mwinyenye bakana baratu kuze nina nabagosa nabagosa report ndayi atikana eneza ata nagobora ano mwena aneta pakenye ni mwijanga pakana pakana nyenye ni mu ni munzigasa ko paka kuze mwezi paka muzeye basi akana kula mati iya ife kulyana baratu ese kupire sengene ni biza kubeli ni kubila yene ndulu nanuka nandere nga naziye kore kaba mama gisigwa basi aha azani naye azani naye nga wezire ko baziye kora one sike amwingisa munzu kotaletiye mukasi wewe bote basi ngengisiye munzu basi hata komezi kunaye tumayiga hose nayo nayo babezire mu rugosi cyanone sikacuka sendi abantu ndi abantu beo cyo sendi abantu sendi abantu sendi abantu nzakora atiena kutingene kanyalwana gwahamba gwatemaga gwatemaga gwatamunayo munayo gwatamunayo musaka gunyuguguka rugwene gwareka gwarya koyogala gwarya koyogala gwarya koyogala gwaza gwamala gwamala gwikala kisela kigali Andi gwa gwisula asi andi gwa gwagobolayo. Tee bakananye ochenyene ileli omwene aneta kula kula akanyala agenda bugenda omwene aneta anetala da. Nyenye muli yabona mwaikola bigumba byongane. Hey! Chenya aneta muza kwiyanga. Muza kwimula hata asula ah. Uchenya aliyo kobona aneta paka ni kugenda kanyalile kugenda kagira senezi esongane. Banganga olinga enyama yakala agenda jema aneta mwene nalisa aneta etala da akomera omwene akomera kanyala ni kugenda ralya buli mere sendi niye gamani. Asi ndigunda alonda. Agunda alondeko baza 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 za koleri ta a tuchenye atikenya nabatenye bewonga ne bumwesizanara. Chenye mulagendele lili chimwale muchende ali logo lile chimuchende na mutaji cyane kube ni nawe wachi asi aba baba boti ngego lya sasa andindi gugana kulya guno asi gwa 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 mikase kala kala asi ndini gwachuka tuwenyoti byegumwinyawo sesendi abatu sewene sirikendi abatu sewene sirikendi abatu oshima sendi abatu andi gwakolayo gwate botingene sasa nalo nirwana kwatena andi gwaryayo cyano nga gwariye gwa sasa erikiwokova sasa kuza kuzerikawo kunyari nga bwamalileyo andi nyanga yola jini bwilayo bwila ndi kukyalagana kyebujinyanya bwileyo hey wabona nekulomete bekwisuda fesi waga wasula ati anwe wabona wayomera bugumba bunyuma watula bugumba bongene bacho babeneira hayaje bangene baneta ate kebagana ko ninenora manyi ngo mutwana le chifo chi abana leri chikabanyabeza nineno ayisuda kuze asuda ayi ayira ne bachase bali ate a Kenya nabatongane bozi nye batongane tena mwezi acho nabapangire yo mulaliyo mulaliyo baliwo bozi no kamatike baliwo na anini sa ze chiro ze ndi gwakasa mezi gi gwachuku sis bacho bebere tabana bali sendi abatu abakomanya oti ndi ase muchikumanya ni sendi abatu gwakola gwalya echi nga gwarireyo boti bakana ba baratubawawo bosiza cyano ngerugano oluki ngamalile bosi boti byawa bosizana ba chikusomesa china mulugano oluki tezi kawo na bosizana bawo bulomela bichiti batunga muli hongane teamwork nga muli ni china chivinja chigali munyala mu mwirwanako paka mwa mwa kubomu nayi wenye muzonoji wenye mwamukuba mwamuwula nenga bawulemo nebayilenga nengane unubawenga nekekana wirwaneko chilangilila batukuba hongane kukola hongane wakola hongane ka chitu chinya chabalemara ninga mwiyawulemo basi byo mwesi kachikana chikolike nga mwiyawulemo kusomesa chiti bitu kwaka ngokola chitu mwaka kukola hadwe kati ano bakana bano chi babahongane bosana kaliwo nesirika kaba kaba kolala baloma bati kuze fesi zana ni chigroup cyo ngebali kwakuza fesi kugenda hongane kukunyala kwa wayilengane kwalekenganera kaliwo obona otwenesika kabaryana nekubanga ba tebaba ni gamajeso gamagatu kukola hongane naye ati ano ni lundi chikusomesa bamasaba ti kwakakuba ni budwera nyanga yola kwabona kuti kubanga bitu buli mutakora bye kola bye bitu ke byama mukaja masaba ifu kakula nabira kusomesa lugano lusomesa ngeno myetimu waka kubenge nyanga yosina bitu kuambila hadwera fesa kubona kuti bujusu bwefe oba masaba wefe ni bukula ambasa kagano kola ekagamileho ndeye ndeye nabi nole masaba ipambe koludega lumasaba Uryo uryo wanyana mzee bafo Daniel lukano lwefe lwa habili ulwasokha khwala matayi shalelo narerera olundi kila namume lwe habili. Lukano olu lukhebusa luri ifwe nga bamasaba khurambila atwela nga kamayika. Wabonakho kamayika kabili akatekha kamala khuba kataru. Bakhana aba bataru baba nga bakendatsakila atwela nga nalomele andi manya sibabalya bosi ta namwe sina ehe. Tsingano nga etso nitso khukana khubareratsakila buli lwesi khunafunakho lutwela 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 khubareratsakile khwikhebuse khumanyisane khulekanile nadala abana befe abali khufubukha sayi bamanye sina shabawo tsingano tsabatsaka tsirye tsabatsaka ni kamakhulasi khukende nga khulekanila khuryo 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 paka khubone khuri khukobosa lumasaba. Sitsilwa she program yefe ino lumasaba to the world. Mwanyala mwama babandu balayi nabi khulondelela program khukhwama esirakikhile kamasina narame Dorcas Kimono khukhwolesa lunakhu ulundi wele alinde.